Tere tulemast vaatama meie ülikooli vestlussarja HTI Vestleb. Mina olen instituudi direktor Tiia Õun ja minu vestluspartneriks on täna meie uus professor, kaasava hariduse üks parimaid asjatundjaid Eestis, Piret Soodla. Tere Piret! Tere Tiia! Räägime sissejuhatuseks natukene, kuidas sa jõudsid selle kaasava hariduse teemani ja valdkonnani? Jaa, et ilmselt seda akadeemilist rada tuleb kuskilt võib-olla ülikooli õpingutest hakata kirjeldama, kuigi võiks ju minna kaugusse lapsepõlveks. Et ma olen tegelikult eripedagoog. Et läbi eripedagoogika olen siis jõudnud nagu oma tegusid teha. Et lõpetasin eripedagoogika osakonna Tartu Ülikoolis juba 90. lõpus, nii et päris ammu. Mm-hmm. Ja tegelikult ei olnudki mul tollale räägitud ei kaasavast haridusest muidugi ja mul ei olnud ka mingit siukest akadeemilist perspektiivi tol hetkel, et ma läksin kooli tööle. Kuid hakati värbama ülikoolist tööle ja läksin siis ülikooli loengud pidama. Siis võib öelda, et vist hakkas akadeemiline karjäär, sest väljakutsed on suured, kui sa töötad ülikoolis. Et lihtsalt üliõpilise õpetades sa tunnetad, et rohkem vaja teadmisi. Nii et sellest siis nagu see tingis ka sellise õpingude jätku. Ja siis pärast doktori kaitsmist jõudsin hoopis oma otsaga siia Tallinna ülikooli. Siis psühholoogidega koos 10 aastat professor Eve Kikas uurimisrühmas psühholoogide koos tegutsedes. Eks need teemad olid juba siis kaasava hariduse teemad, kuigi me seda nõnda ei nimetanud ikka, et kuidas üks laps ja keskkond omavahelise interaktsioonis on ja mis moodi keskkond saab toetada siis lapse arengut, et need on olnud põhilised küsimused. Mm-hmm. Ja nüüd juba 3. aastat siis olen siin meie instituudis ja nüüd on lisandunud jälle üliõpilased lisaks teadustele, nii et siin ma nüüd olen siis kaasav haridus ja eripedagoogika põhilised teemad. Just ja mulle väga meeldis, et sa just tõid see laps ja keskkond, et see on see, millest me ju kogu aeg praegu ka räägime, et ja mis on igasuguse hariduse aluseks, et need põhiteemad, et ja. Kuidas need praegu su teadusteemad, sa oled ju tegelikult tulnud eripedagoogikas, teinud koostus psühholoogidega ja kuidas need teadusteemad, et praegu sa oled just rohkem jõudnud sellise lugemise temaatika juurde ja räägi sellest lähemalt. Mm-hmm. Mind on alati huvitanud kõne, et ka ülikoolis ma õppisin süvendatult logopeediat ja tegelikult ma tollal arvasin, et minust tuleb üks kitliga logopeed. Ma ikka unistasin sellest karjärist. Aga kitliga logopeedi ei tulnud pärast seda, kui ma olin sattusin kooli ja mind tegelikult just nimelt see koolikeskkond ja klassikeskkond ja seal toimetamine nagu hästi paelus. Aga kõne siiski on jäänud, et esmalt uurisin teksti loomet, jutustamisoskust ja see lugemine tuli mõnes mõttes isegi juhuslikult. Olles ühes projektis, kus oli vaja lugemisoskust hindavaid vahendeid nii-öelda hakata välja mõtlema, et üsna niimoodi eksprompt pidin hakkama sellise teemaga tegelema ja see oli ikka väga-väga huvitav, nii et juba 10 aastat nüüd olen hoopis, mitte et nad nii kauged oleksid, aga keskendunudki pigem just lugemisraskust ja lugemisarengu teemadele. Mm-hmm. Mis on ka ju kõne, eks ole? Just. Et kõne, mis me ütleme ka, et mis on nii-öelda kõige üks baas selleks. Ja, et see baas on ikkagi just nimelt see suuline kõnearendus ja kõik see, aga see kõik lugemine baseerub sellele, aga nüüd läheb juba loengu teema. Ja kuidas sa nüüd näed, mis selle valdkonna tulevik on, et just oma spetsiifikast lähtuvalt, et kus need sinu tuleviku fookused on, kuhu sa tahad kõige rohkem ka oma doktorante suunata oma uurimisteemadega? Mm-hmm. Eks neid nii-öelda väikseid fookuseid on mitmeid, aga see lugemise teema on, ma arvan, mitte ainult minu arvates hästi oluline, vaid on meie ühiskonnas tõesti väga oluline, et me saame nii palju informatsiooni läbi lugemise. Ja kui inimesel on raskusi sellega, siis ta ühiskonnas tervikuna päris täisväärtuslikult ei pruugigi nagu toime tulla. Nii et ta on hästi aktuaalne tänapäeva ühiskonnas ja ma arvan, et jah, selle olulisus ei vähene hoolimata sellest, et me võib-olla räägime, et lapsed loevad ilukirjandust vähem, nad loevad midagi muud, informatsiooni nad omaldavad ikkagi. Mm-hmm. Et arvan küll, et ei ole eelmise sajandi teema. Mm-hmm.
ja pigem praegu just ka kõik nende digivahendite ja muu kontekstis on meil äärmiselt oluline just see laste lugemine ja üks pidev diskussioon. Just. Ja võib-olla ka üks, kuidas sa näed, et seda teema võib-olla meie instituudis, et kuhu sa tahaksid seda valdkonda arendada? Eks seal ole mitmeid võimalusi, aga mina olen olnud endel ju teelahkmetel, et mis suunas siis rohkem minna. Et mulle tegelikult tundub väga sisukas see, et just nimelt me jätaks õpetajad sellest lapsest ja lugemisoskusest välja, et viimastel aastatel siin olemegi teinud selliseid sekkumisuuringuid, kus siis meil on õpetajad nagu partneriteks ja nad meie tagasidestame seda, mida õpetajad võiksid teha, kuidas nad tegid ja õpetajad tagasidestavad, mida nad näevad tunnis. Et ma arvan selline, noh, just nimelt see lugemisoskuse ja ka õppioskuste arendamise temaatika, mis on meie ülikoolis, ma arvan, päris kenasti aktuaalne. Et see on teema, millega, noh, mis ongi võib-olla alles üsna algusjärgus, et sellega tuleb kindlasti edasi minna. Et toetada õpetajaid nende tegemistes ja jõuame jälle selle kaasavarituse juurde, et kus on see pilt ja laste oskused on ikka hästi erinevad, et kuidas siis õpetajad nagu toetada selles, et ta läbi põleks, et ta hakkama saaks ja lastel ka sellest kasu oleks. Ja. Piret, kuidas sa näed, et kaasava hariduse teemad kõige paremini just Eesti ühiskonnaga suhestuksid? Me katsume hästi palju olla nii-öelda ühiskonna teemadega kaasas ja võib-olla kui nüüd nii-öelda enda tegemistest siis rääkida, et mis moodi me panustame, et üks oluline valdkond, milles mina ja muidugi mitte üksinda, vaid minu mitmed kolleegid on panustanud, on siis hindamisvahendite loomine õpetajatele, et nad nii-öelda laste õpetades oleks neil ka siis mingid abivahendeid, kuidas lapse taset lugemises, ka matemaatikas õpioskustes siis määrata, et sellest lähtuvalt siis neid toetada. Et ja teine pool ongi, mida ma juba ka nimetasin, see koostöö õpetajatega, et just nimelt neid sekkumisprogramme, siis mitte programme, mina ühe programmiga me loeme, oleme siis tegelenud, et see on ka minu arust väga selge sellikene ühiskonda suhestumine. Need kaks peamist tegevust võib-olla tooks välja siis, millega mina olen tegelenud. Nii et mul on väga hea meel, et sa tõid ka just meie õpetajate tasandi, mis on meie instituudi üks fookus ja just nende sekkumisuuringutega, mida sa oled hakanud rakendama, oled sa väga palju seda valdkonda ka arendanud nii Eestis kui ka, ma ütleks, juba rahvusvaheliselt. Aitäh, Piret! Oli väga hea meel sinuga vestelda, et sa jagasid oma mõtteid, oma uurimisteemasid ja uusi lähenemisviise. Aitäh sulle! Aitäh vaatamast! Ja olge YouTube'is meie kanalil ning vaadake ka teisi huvitavaid saateid meie professoritega.